Wann das du schon gespielt hast, dann weißt schon, was kommt. Guards, huh? I like this place already. Ah, die Tante Cleo. Wow. Mal schauen, was da los ist. Warte mal. Das Notsignal. Das geben wir jetzt noch. Oh. Something chewed clear through that armor. Taktische Fro... Nehmen wir mit. Ja. Felix, ich kann's dir aber net sagen, was, weil ich's net weiß. Was haben wir denn da alles für schöne Waffen? Aha. Überbrückungskontakt, her damit. Spuckendes Raptidon. Right, let's dance. Nice hit. One down. Wow. Oh, that's the last of them. Wow. Clear the roadway. Obstruction of commerce is punishable by a fine of no less than 10,000 bits. Den schauen wir uns gleich an. Was ist denn da passiert? Oh, Wissenschaftler. Toll. Da ist geschlossen. Super. Her damit. Oh. Revolver, her damit. Aber bei den einen, da ist die Tür offen. Oh Gott. Plasmaschneider. Stufe 7, okay. Irgendein Gebräu, auch schön. Okay, was ist denn da passiert, hey? Bit-Modul. Purple Berry Fizzy Tea. Nehmen wir mit. Kühlschrank ist leer. Aber Hauptsache die Zigaretten nimmt man mit. Ah, so ein Sack. So. Mal da weiterschauen. Warning. Pathing obstruction. Mal kurz speichern. Ich würd sagen, der hat ein bissel ein kleines Problem, ha? Organic materials detected on roadway. Please ensure mechanisms are free of gristle. Halskette. Delays in loading due to commerce obstruction will be deducted from all staff pay. Tja. Geschlossen. Da ist auch geschlossen. Können wir da rein? Na. Is that gunfire? Ja, Felix, du hörst richtig, mein Freund. Überbrückungskontakt, da ist geschlossen. Wissenschaftler. Wissenschaftler, Wissenschaftler. Wow. Energiezelle. Wütendes Raptidon. Rapidi-domidi-dom. Rapidi-dapidi-du. Mit Gummischuh. Okay. Hammer da noch irgendwas liegen? Na. Ja gut, dann schauen mer da mal eini. Ach du Scheiße. Hi. Das ist ja ein richtiges Massaker. Oh. I done had enough of this shit. I'm just the fucking tarmac guard. No one said nothing about fighting no raps. Was ist hier passiert? Alarms went off, raps broke loose, and I hightailed it in here to get a wall between me and them beasts. Kannst du mir erzählen, wer das Sagen hier hat? Scientist, name of Anton Crane. Someone said he's panicking inside the comm center. Aha. Was hast du da draußen gemacht? What do you think? I'm the landing pad guard. I was standing out on the fucking tarmac. Hell of a job until all this. Anything else you'd like to know? Hast du den Notruf abgesetzt? Distress call? From here? Shit. They told me that weren't allowed. Was? Wieso? Got me. I just do what I'm told, and I was told not to do such. Aha. Na ja, ich schau mich mal um. Oh, before I forget, Auntie Cleo's makes the best pharmaceuticals in Halcyon. Better than nature. Not like that crap Spacer's Choice peddles. Okay, die sind allesamt a bissel angewidert. Bin einmal gespannt, wo uns diese Geschichte hinführt. Wahrscheinlich in ein absolutes Chaos. Konzernwache, geht's da eina? Nö. Anton Vaughn. Ich hätt gesagt, wir schauen einmal zuerst zum Anton. Rosway Communication Room. Oh. Anton Kane. Crane. If you've come to end my life, let's be on with it. Oh, not actually one of them, are you? Nein, hast du den Notruf abgesetzt? Yes, yes. Anton Crane, lead scientist here. I must apologize if my call diverted you. I may have panicked. Everything's under control now, though, truth be told. Unter Kontrolle nennt man das so, wenn man in einer verlassenen Stadt von Raptidons umzingelt ist. Was war denn ursprünglich der Grund für die Panik? Für wen hast du mich denn gehalten? Komm zum Punkt, erzähl genau, was passiert ist. Machen wir das erste einmal. Standard operating procedure for suits, boss. They're all a bunch of cowards. I'm not sure it's right to fault a man for trying to survive. Ich finde es nicht richtig, jemanden für seinen Willen zu überleben niederzumachen. Wir sollten ihn ausreden lassen, bevor wir über ihn richten. Was ist hier passiert? An attack. One that I'd wager was due to the nature of my research here. Aber warum hast du den Notruf abgebrochen? My research may not quite fall within legal parameters, so I'm under orders to maintain wireless silence. However, having your head used as target practice can addle one's thinking. I cut the call immediately once I'd gathered my wits. The Home Office can't know what's happening here. Sagen mir, was ihr hier tatsächlich macht, oder ich gebe Ihnen selbst Bescheid. Ich würde annehmen, dass Sie benachrichtigt wollen würden, wenn etwas passiert ist. Tja, dann brauchst du wohl meine Hilfe. Wir werden's jetzt mal auf die Brutale versuchen. Einschüchtern, 20. Sag mir, was ihr hier tatsächlich macht. Captain's got your best interests at heart, mister. Honest. I suppose it can't hurt. If I don't get that research back, my life is over regardless. We were tasked with formulating a new and improved dental gel. Moment, bei all dem geht es um Zahnpasta? One cannot exaggerate the benefits of good dental hygiene. May I continue? Aber bitte doch. While doing research on enzymes specific to the Raptidon's digestive system, we developed an additive which we subsequently discovered to be the most effective appetite suppressant ever. Ja, du kannst das schönreden, wie du willst. Es ist trotzdem bloß Zahnpasta, Diät-Zahnpasta. Und was brauchst du jetzt von mir? Hours ago, a group of vicious malcontents fell upon us, shot up our labs, and loosed our research subjects, the Raptidons. If those cretins get their hands on my research, well, they'll need not kill me. Schwachköpfe eliminieren, Forschungsunterlagen beschaffen. Verstanden. Soll ich mich noch um das Raptidon-Problem kümmern? Etwas überdramatisiert, findest du nicht? No, realistic. I don't get that research back, I'll be released from my indenture contract. Ich habe verstanden. Ich eliminiere die Schwachköpfe und hole dann deine Forschungsunterlagen. Soll ich mich auch um die Raptidons kümmern? Yes, but don't kill their mother if it's avoidable. We've need of her to replenish our stocks. I think there's gas in the lab somewhere that can be used to put them out. The research is in the safe in my office. You'll have need of my code and keycard. The lab's entrance is in the side of a hill. You can't miss it if you just follow the road. You'll pass by the town's original... by the Grand Architect. Jameson. He's in the old lab. Wer ist Jameson? My protégé. I sent him to retrieve some metabolic precursors, and I forgot him. Ich werde ihn finden. That would surely lighten the weight on my conscience, as I am held to account for the well-being of every scientist here. Too many have been lost. Too many black marks against my name, as it were. And far too much paperwork. Und du sorgst dich nicht darum, welche Auswirkungen das für dich hat? I'll thank you not to mistake my ambition for callousness. Womit denn sonst? Mit Mitgefühl? If my colleagues refuse to take their lives seriously, why should I? All they do is complain. They refuse to see the opportunity afforded us here. Wollte nur hören, wie du zugibst, dass du ein herzloser Mistkerl bist. Danke. Believe what you will, but I'm not the manipulative, ego-driven person you think me to be. I'm not. Ja. Wärst glaub jetzt selig. Das muss ich wohl unbesehen glauben. Red dir das nur weiter ein. Gut. Wen hammer da in Außen? Vaughn? Antons Daten, Außen. Ich liebe dieses Spiel. Ich liebe es. Hab ich das schon mal erzählt? Okay. This Crane guy cares more about his research than his own people. Felix, ich kann dir da nur recht geben. Und Parvati, wennst spinnst, gehst liegen. Ich sag es. Wir haben ja noch zwei Idioten, mit die wir reden müssen. Wart einmal. Mit was für einem Idioten fangen wir denn an? Fangen wir mit dem Orson an. Mit dem Oderson. Ah, is ja alles stehlen. Pseudo-Apfel. Das is aa e geile Bezeichnung. So, Orson, du alte Mimosen. Ah, outlaws, I assume. Do me a favor and let me finish this, will you? And then make it quick, please. Ich bin nicht hier, um dich umzubringen. Oh, you aren't with the outlaws? Who are you then? Ich bin hier, um zu helfen. Jemand hat einen Notruf abgesetzt. Ich hab gehört, hier gibt's Probleme und wollte mir das mal anschauen. Mach ma das Erste. Oh, well, good luck. Now, if we got the carbon, then, you know, it's just a matter of... Orson, you idiot. Just put it... Of course, because I didn't... It's gotta put it in the power of 12. Of course, we're gonna get this solved. I mean, it's really now or never. I'm going to... Hallo? Was machst du da? Wer bist du überhaupt? Hallo? Oh, you're still here. If you haven't already, you might speak to Anton. He can point you in the right direction. Now, if we got the carbon, then, you know, it's just a matter of... Orson, you idiot. Just put it... Of course, because I didn't... It's gotta put it in the power of 12. Of course, we're gonna get this solved. I mean, it's really not... Was machst du da? What does it look like? I'm preparing a personal defense device. Or trying to, anyway. Brauchst du Hilfe? Sieht ziemlich gefährlich aus. Darfst du überhaupt an sowas rumschrauben? Brauchst du Hilfe? No. Well, yes. Well, no. Perhaps. I left schematics in our storage facility. As far as I know, the security commander hasn't found them yet. I admit I'd feel better were they returned to me. Klar, ich schau mal, was ich finde. Say, you wouldn't happen to have a tube of thermal paste on you, would you? Nein. Blast. Well, good luck. I hope I see you back here in one piece. Bis dahin hat er wieder vergessen, dass ma da waren. Vorn, da müssen ma noch hin. Ah, das ist die Bar, okay. Ich glaub, wir müssen da rein. Warte mal, was ist da? Antons Pläne. Oh Gott. Was kommt denn jetzt? Ich hab schon gesehen, das ist auch so eine durchgeknallte Tüte. Na gut. Ja, komm her, du einäugiger Bandit, du. You picked a hell of a day to visit. I'm Vaughn. Vaughn Cortez. Dr. Vaughn Cortez. But just Vaughn's fine, really. Wo warst du, als die Banditen angegriffen haben? Over in the main labs. I rabbited back here when I realized I was hearing gunshots, not blown fuses. We've been cooped up in here, I don't know, hours? Too long. I have to get back to work. Kein Job ist es wert, dafür zu sterben. Dr. Crane might say otherwise. Me? When those guys started shooting the place up, I was first out the door. I had to leave an experiment running at the lab. Something I've been working on a long while. Something that could really get me ahead. Know what I mean? Wir kommen vermutlich eh dran vorbei. Können wir irgendwas tun? Nicht, solange du es mir nicht erklärst. Details bitte. Geht's um was Gefährliches? Und du willst natürlich, dass ich mich darum kümmere. Wir kommen vermutlich eh dran vorbei. Können wir irgendwas tun? I've been extracting organic compounds from raptidons. Compounds that have benefits. Extracting how? No, wait, maybe I don't want to know. In certain social situations. Personal situations. Where you might want to enhance your charisma. Das klingt äußerst faszinierend. Sagst du mir jetzt, wo ich hin muss? Sure. Of course. Our lab's south of here, down the road. Not the old public lab, the one past that, built into the mountainside. Aha. Die Straße runter, zweites Labor. Und wenn ich da bin? Anton hat mir von dem anderen Labor erzählt. Don't mention this to Anton, okay? He's kind of a tight ass about the lab. Like, squeeze coal into diamond tight. My equipment's in the lower levels, way in the back. I have a big room all to myself, dissection tables and whatnot. It should have been running this whole time. Just grab the results and bring them here. In Ordnung, ich mach mich auf den Weg und halt die Augen offen. Great! This is really gonna save my ass. Das is a Rollenspiel. Wen muss ich net den Arsch retten?